Inatsisartunut qinersisoqareerneratani kikkut naalakkersuisooqatigiilersinnaaneri assigiinngitsutigut eqqoriarneqaqattaaleruttorpoq. Naalakkersuisooqatigiilersinnaasut takorloorneqartut ilagaat Siumut, Atassut kiisalu Partii Naleraq. Illuatungiliuttutullu inisseqqillutik Inuit Ataqatigiit kiisalu Demokraatit. Taamatulli inissittoqassappat naalakkersuisuutitaqartut Inatsisartuni ataasiinnarmik amerlanerussuteqalissapput, soorlu kingullermik taamatut inissisimasoqartoq. Periarfissaq alla tassaavoq Siumut Inuit Ataqatigiillu amerlanerussuteqarluarlutik suleqatigisinnaanerat. Taakku isumaqatigisinnaasagunik tamarmik politikkikkut siunissaminnik pilliuteqartariaqassasut politikkikkut naliliisartut ualimut pulaartigisatta oqaatigaa. Steen Lund, Siumut IA suleqatigilissaginit pilliuteqassasut oqaatigineqarpoq. Sooruna pilliuteqassasut taamatut Siumut Inuit Ataqatigiillu suleqatigilissaginik? Tassa naapinniassaguni arlaatigut anguniakkaminni annertuumik pilliuteqartariaqarpoq. Aamma uani isigineqartariaqarami Siumup eqqarsaatigissagaanni sineriammi qinersisorpassuaqarpoq. Taannalu sineriammi politikkimut tunngatillugu annertuumik pisussaaffigivoq. Akerlianilli IA Nuummi qinersisorpassuaqarpoq. Aamma taanna imaattoq alaannarneqarsinnaanngilaq. Taamaattumik taakkua immikkut suleqatigiiffissat tikinniassagunikkit nammineq inissisimaffitik qimallugu aamma eqqarsaatigalugu qinersisartut qanoq oqariartuuteqarnerat aamma minnerunngitsumik susassaqarfiit, soqutigisaqaqatigiiffiit ilisimatuullu oqariartuutigisartagaat tassaniippoq politikkikkut takorluukkersaaritaannaanngitsoq kisianni pissutsit aallaavigalugit isumaqatigiissinnissaq pisariaqalersoq. Suut pilliutigisariaqarsinnaammi assersuuteqarsinnaavit? Assersuutigineqarsinnaavoq inuiaqatigiinni taasitsiniarneq uranimut tunngatillugu. Taanna immaqa erseqqinnerpaatut taanna taaneqarsinnaavoq. Aammalu akerlianik neriorsuutit assigiinngitsut aalisarnermut tunngasut, mittarfiliornermut tunngasut, tamakkua arlaatigut annikillisarnissaat pisariaqarsinnaalluni. Naalakkersuisooqatigiilertissat ukununnga suut pingaarnerpaatut inissisimassappat? Tassa allaqqunneqarsinnaanngilaq aningaasaqarniarneq taassuma kivinneqarnissaa aammalu suliffinnik pilersitsinissamut killigititassat taakkua erseqqissarnissaat taakkua pingaarnerpaapput. Steen Lund, tassa soorlu uani oqaatigipput Siumut, Atassut, Partii Nalerarlu. Taakku naalakkersuisooqatigiilersinnaanissaannut qanoq ilimanartigiva? Tassami periarfissaq maannakkuugallartillugu ammapput sunaluunniit. Taamaattumik kikkut suleqatigiilersinnaanissat maannakkut nalileruminaappoq. Uani tamarmi eqqartoramikku suleqatigiinnissaq ammaffeqarnertillugu. Kisianni taakkununnga unammillernerpaasoq taassuma oqariartuutip timitalernissaa. Illit nammineq kikkut ilimaginerpaavit naalakkersuisuutitaqalernissaat? Tassa nalunartorujussuuvoq kisianni inuiaqatigiit oqariartuutaat taasinermikkut taanna naalakkersuisuutitaqalertussaasut taanna imaattoq qaangiataaginnarsinnaanngilaat. Tassa illit nammineq aamma oqaatigivat Siumut Inuit Ataqatigiillu suleqatigilissaginnut pilliuteqartariaqassapput. Piffissaq qanoq sivisutigisoq ingerlasinnaava naalakkersuisunngortoqarnissaanut? Tassa taanna nalunarluinnarpoq uani imaattoq unammilligallit aamma annertutigisut suliariniartillugit taamaattumik sukumiisumik peqqissaartumik isumaqatigiissuarnissaq pisariaqarpoq. Immaqa sapaatip akunneri marluk, pingasut, qaammat ataaseq, qanoq takorloorneqarsinnaava? Tassa juullertinnagu taanna neriunnassaaq aamma nunatta ingerlaqqinnissaa.